non ataba birta ke than pon je bang nili thari jikramsa as non birta thepi puthot lang ponek sinang Phuluni Mondol Congress Committee atumpen pharke mai ni ponsi lamklar je pipon Himachal Pradesh Kallu District along pen Elbar B Mason pen SSB Platon B Bravo Commandant Kachpalong dun Sai Sutiki arara tuma phan karka thi BJP Mondol Kisan Morcha atumpen ason sona harmukeron pon Ahok hiya tangka lapen ahok hiya serpen pen bang trokatum asam raikom sai khi riding ka chingna non birtang ton pen langponing sinang kidamtang mathijong ni phai khri hini ani Phuluni Mondol Committee atumpen mithang sai hemlong pherangke amai kanipon labangso pherangke ama along kidamtang MEC kiliga hut Phuluni constituency along pen Congress pen karjab duna bangphu dorsing singnar pen kaningje panatenge kidamtang mathijong ni phai khri siani taraba sabathu aklamlong Karbi Longri BJP atumpen kachingri ki hai lapen ki kachingthur arat mai bi paman ponlo labangso mailong pan sami Phuluni MEC constituency ang kanglong pen prexam ratchari tumchi osi BJP long chipok dunlo bon sami Phuluni MEC constituency ang kanglong pen ki Congress atum Congress pen chi osi BJP long chipok dun po lamma ki hokali Phuluni MEC constituency ang kanglong pen PST na long pen sami non marki Congress atum anke Congress long si chido thiblang lasi Congress aphan la puson nong nokiju pon ki chokchi lapen mesena sai kali pusi PMCC Enters ex-MEC candidate Dorsing Singnar pen ningjepon pini labangso amailong pen sami PMCC Enters ex-MEC candidate Dorsing Singnar PMCC amaipu Surendra Tokbi Konchun bang Mohenteron lapen Phuluni Mondol Congress Committee long klambang phutumanda chitong dun Phuluni pen sarhoning chi Karbi Longri Abirta Mondol Congress Committee hin pen isi lamklar kipi asono jo la situmi gidam tang tarikri si Disember ceklo tarabasa long Unity and Victory Rally long ni tumdak Phuluni Mondol Congress matang te dak Phuluni MSC constituency along penta BJP along ke joining atum do pusidak paklangpon ni tum social media long chitheg long lasi nilitum non tuwe dodap ani tum ahin hena polling session lapen booth committee atum phan rong sorphan itum khobor chen lab lo itum Phuluni Mondol Congress angkang ahin pen Phuluni MSC constituency along pen bangke inudnata Congress abang phi BJP along ke join dun buke la ke cobayalam la sini itum pinidak press media ang thengno pen solang do karbiarat lapen karbianglong do an a Congress according to manta ning bidet na pusi la so ning bilong le binang ne pula solam mathasi ni tum press meet ang nu wanglo la si la sondak thak munon phi dame lapu Congress amoni hadak dun de pinben ke joining dun pu la solam mang ke pipion pedet sikeme pusi nili BJP tum bhanta nili hin bechuni riglo la si atumi a meeting along munit ke pacetong ke la hello dak Phuluni long bangke BJP meeting long ke ki dunji aning hang bang ave po visitame alang litum bang ration card ke ronji po amen pen la pen ke urunodoi ke amen klang tang atum penon ke klang je tum mitame nang dunde meeting nang dunde pulo dang te ration card nang thon rg urunodoi nang thon rg pula hai kipu bensi rat atum upaya itum dak Phuluni homosti ke hidu kela ke duo joine amasi alang litum dunang koklo by dot pen asai jogje pen dunang koklo lasi alang litum ningklar sap pen le la so meeting long kidun kali lasi 6 jon thaksi rong asara mai bhandame alang litum hang pon lo te hang atami ki sumana rong asar phan ke BJP nang join dun lo bon pamasi BJP amaplah karwagi ula sonda dolo amasa alang litum bang oni tung rong asar pen sigi bang pamasi alang litum pan BJP amaplah arwak long le delo lalo la sinon eprange wangji tame ilitum press media lo tame ahok pet alam se ilitum paklang ponai pen ilitum tame la sat ahok helam ke nitum paklang pon pe pen itum ke paklang pon ke chok sidu putena litum BJP hin pen tame nitum phan nang pupon tame la se hala daga tame mane bangke belek asong pen mane independent pen mane kapre ka party pen ke wang si hoitu Congress ni ke puti kachikrong dokok ta hai la se hal hai bang ke nilitum along Congress ke claim abang ku kali la sini tum pini press meet
press media atheng no bensina to kaddo kabe solang do karbiara lapen pulur ni homostia congress korte ing jirafanta lapen congress high command atum tamil ladak ning binang ne nilitum congress do theblang asini tum inutta atumi tarik 3 si December cheklo laso areli long ganili tum hin men ke joining do nawe asini Lakhai ko rapon nilip MC konsensi ke parlopon dohra biarong ameker Prodip B laban ki homsra killing pitum asupu aki BC Albert B alangli arta ingkoi ratroksi alangli pen init owe kimi angbong pen mesen setra seva bal Platon sirkep angbong pen semi Platon B mati alangli pen Platon ke thom atum aphan anki parade commandant chipalong dun Himachal Pradesh Kallu district along pen semi Platon ke thom angbong pen commandant ke chipalong dun lok ajok pen Karbiara phan semi isinong mi wan pilo जो टुकड़ी का नेतृत्व कर रहे हैं नबरक्षी पवन कुमार भाई Platon ke thom pen commander ke chplang dun lok laba ke arna me hirju melo lapen ki Karbiara ra tumpan ki defense anat ke claim dun ing arp kan lang lasi non obi kimi risoi jang tuman sami defense anat ke claim dun pen ke bor idun pang akenang sot lang phota lang lihin pen pothot pachini ponthu Nili class 10 and then nobodoi influency ke pass no lapen 12 ang deng nobodoi ko lahat pensi tingol lo lapen nili degree become jorhat pensi nili lapen nili laso defense mande nili laso SSB jani ke lapen lo nili preparation mane physical lapen written preparation ke plan no nili laso a selection ke 2021 ani kansi nili written bi dono lapen ana me urgent laso written no undun si documentation lapen process do an selection process do an samay nili undun si pachum neng December 16 ani kan nili ta laso achatai laso training center lake ATC ad hoc training center SSB Shamshi Hindu district Himachal Pradesh from Nili Daglang si Nili Jopini December 11 an ke Nili Dikani si mate pini training ketan passing out parade arni lo lapen arna me hirjumi pen la so achatai lapen la so passing out parade lo Nili number 3 platoon commander kilip pen ajok Nili Arnam Panda Urgent People Pig Love Lapen Non Kevanji away Kimi to Man Same Karbi Akhet Man Same Way to Last Defense Sectors to make compig land Pai Jum Pig land that's it non emerging Lapen Kevanji Generation Man Same like encouraging P Hansi Nili that's what you tie Lapen Lasso platform Nili Lam Hansi Saitsuti ara tumpan kang thurponji aphan pura sarkar atumpen kedengpon sestra krisi vikas yojana scheme pen korkanthi bisbi mondol committee pen den nakhat along korkanthi bisbi mondol kisan morcha atumpen patirpi ponsi bangpharothom susi saitsuti ara tumpan spray machine pen chenglok ason hana chilikiron ajai mek dengpon your next Labangso mailong alhiaman pent Samilangso Education Block Chairman Samil Ronghang Korkanthi BJP Mondal Committee Amaipu Dolo ingti Konchun Bang Chandra ingti Samilangso Town Committee Chairman Chandra Rongpi atumpen danglok Korkanthi MSC Consensia long BJP long klambang pubang piamta chitongdun Assam Raikom Saiki etum keduga chok to ajok pensi kedamtang mathizong ni pai kri hiniani Assam Raikom Saiki etum Special Take Force STF atumpen Basesta Police Stations ke parlopon angkang Lalmati along kirike kruwa sai deng ponlo STF atumpen kirike kruwa sai ke deng boma por hut rat phan ka chong thuiwer ahok he tangka lapen ahok he serpen pen bang cho tumpan neping nang pon longlo kachedang chikla bang chok tumari deng along pen semi ahok he tangka labang ki lak sinira Pharu plira sok sikep an longpon lo lapen ki labang su tangka lu pharu hini lapen pharu phu athui saide ahok he shares the million thomra gram pharu phora kebrat sokan longpon lo e share lapen ahok he tangka pen raikom saki riding ka chendang chegatum Devdas Haldar Santosh Mondal Nidya Haldar Munus Kumar Saddam Hussein lapege Sivaram Kumar pusi pangthekpon
Bini Abirta bangki lan ban sikang ton pegilo do me thak me kardom.